Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyanoolu, Gambiya kanunteelu, m baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ kirisitiyanoolu, fondinkeelu, m baaɲolu, m faaɲolu, m kotoolu, m dokoolu, m bariɲolu, m benkiɲolu, Gambiya diŋo be duniyaa daa wo darandiŋ, m be alu bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ diimaalu la. Ali baadiŋmaa Yahya Sonko, ɲoo meŋ berendiŋ, koo meŋ be sabatiriŋ Jamani bankoo kaŋ, migration and human rights activist, baadiŋ Budimba, niŋ m be wo fo la Mandinka kaŋo la, fondinkee meŋ ka loo Gambiya diŋolu ye, aniŋ kanunteelu ye, Jamani bankoo kaŋ, aniŋ tubaabuduu banku doolu la, niŋ a naata luntaŋolu la kuwolu la, i sabatiɲaalu la, i la kuwolu la karoo la. N naata bii puru n niŋ m baadiŋ Gambiyanoolu aniŋ Gambiya kanunteelu bee ye kacaa, ka alu kalamutandi, ka alu informed, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ tubaabuduu bankoo kaŋ. M be temboo miŋ na, Gambiya mansakundaa niŋ tubaabuduu bankoolu teema. Ŋa a loŋ a maŋ ke ali ye kuma koota ti, a maŋ ke ali ye kuu koota ti, ka a loŋ ko, ali la Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, sakantuma minnu be Jamani bankoo kaŋ, Italy, Holland, Sweden, Switzerland, Swiss, aniŋ banku toomaalu bee, i be mantoora kuwolu miŋ kono, m be temboo miŋ na. A niikuyaa a warata, bari fo n si a saata ko a be laariŋ ɲaamiŋ, kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana n lamoyi niŋ jusoo la, moo fanaŋ kana n na kumoo misinterpret ko m maŋ a fo ɲaamiŋ. Audio be jamfa la, bari n lafita le ali ye a bee lamoyi, aniŋ hakkiloo la, moo kana a lamoyi niŋ jusoo la. Anduŋ m be ɲiŋ audio miŋ kii kaŋ, m be a kii kaŋ Gambiya diŋo bee le, regardless of, m maŋ i la sii juubee, m maŋ i la diina juubee, m maŋ i la political background juubee, m maŋ i la association juubee, n lafita miŋ na doroŋ kumoo ɲiŋ bee taata naata Gambiya diŋolu le minnu ye a loŋ ko i be Gambiya, aniŋ Gambiya bantala bankoolu kaŋ, aniŋ Gambiya kanunteelu. M be a komaasi la niŋ miŋ na wo le mu deportationo la karoo la. Komi ŋa a fo audio be jamfa la, bari ali si n lamoyi, duŋ m be lafi la ɲiŋ kumoo ye futa duniyaa karoo bee la, sakantuma Gambiyanoolu la. Deportationo m be temboo miŋ to, a be garaawuriŋ baake le tubaabuduu bankoolu kaŋ. Daliiloo kaŋ, tubaaboolu la mansakundaalu aniŋ i la ɲaatonkoolu ye miŋ tandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na bankoo Gambia government, i niŋ European Union, wo le mu tubaaboolu la mansakundaa baa, ye diiloo le sign, wo le mu ɲiŋ ti ko ye agreementoo le sign, kaŋo le sign i teema, kabiriŋ, as far as, kabiriŋ 2018. Wo kaŋo ɲiŋ, tubaaboolu ko Gambia maŋ tara taama kaŋ nuŋ wo kaŋo la. Daanaka tubaaboolu itolu, miŋ ɲanta itolu ma, itolu ye wo ke le. I niŋ Gambia ye agreementoo sign daliiloo miŋ kaŋ na, daanaka itolu ye i la siloo ke le, bari Gambia maŋ pare ke i taa ke. Wo kamma la, ali ye a moyi, sanji kiliŋ koomanto, wara kari jamaa koomanto, ali ye a moyi ko, EU mansakundaa ye announcementoo ke ko i be Gambia mansakundaa sanction na. I be sanction la le kaŋ, wo lem visa sanction ti, i ye a foloo wo la. Wo bota jee, saayiŋ ali be a moyi kaŋ ko i be economical, financial sanction la le i kaŋ. Wo lem ko i ka kodeyoo miŋ dii, i ka deemaaroo miŋ dii Gambia mansakundaa la, i te a dii la koteke. Daliilu jamaalu kamma, daliiloo miŋ itolu ye a fo, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye i la kumoo londi kumoo le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko n na mansakundaa niŋ i ye agreementoo miŋ sign. Ko ali la Gambia diŋolu, niŋ n lafita ka i seendi, ali be i muta la, ali be i accept la le. Daanaka niŋ n lafita ka Gambia diŋolu deport, ka minnu seendi, Gambia ɲanta le ka pare ka i muta. I maŋ kumakaŋo dammaa sign, EU mansakundaa naata million euro le dii Gambia mansakundaa la in 2018. Ka naa bii la i ka kodoolu dii la puru i be fondinkeelu tekkeyaa noo la ɲaadii le Gambia, minnu ka naa aniŋ minnu ka finti. Kuma ɲininkaari daa mu miŋ ti, fo n na mansakundaalu be wo ke kaŋ ne baŋ, fo i nene wo ke le baŋ? Ka deemaaroolu, dinkiraalu, kompaɲiilu, ka dookuwo bundaalu, kuu kotaŋolu yeleŋ na Gambia fondinkeelu ye Gambia, wo kodoo kono, i be a je la ko minnu be Gambia, i si muta dulaa soto, i si kuu jee noo i la bankoo kaŋ, i si saama jee noo i la bankoo kaŋ, i ye sabati i la bankoo kaŋ, i kana finti. ɲininkaaroo miŋ fo n na mansakundaa, wo kodoo miŋ i ye a receive, i ye agreement miŋ sign, wo agreement kono i ye kodoo receive jee, fo i ye wo ke le baŋ n na Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i maŋ wo ke, woto wo daliiloo le ye a tinna Gambia diŋolu be finti la, anduŋ i be continue la ka finti hani saama. Baawo itolu taata, i ye agreement o sign, kabiriŋ i ye agreement o sign, i ye naafulu baa muta, yiroo la karoo, i ye naafulu baa muta tubaaboolu bulu puru ka Gambia diŋolu take care in Gambia, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be muru la naŋ. Bari fo i ye wo ke le baŋ hani? Nte la karoo la, m maŋ a je i ye miŋ ke Gambia kabiriŋ 2018 ka naa bii la, miŋ si a tinna noo Gambia fondinkee ye believe ko, a ye laa ɲiŋ na ko, n na bankoo kaŋ m be a make noo la jee, woto m batu ŋa sabati n na bankoo kaŋ. Tubaaboolu ko wo daliiloo le ye a tinna i ka ali la Gambia fondinkeelu, ali diŋolu, ali barindiŋolu, ali binkiriŋolu, ali dokoolu, ali kotoolu, ali keeɲolu. Tubaaboolu ko ɲiŋ daliiloo le ye a tinna i be i seyindi kaŋ. N lafita bii ŋa kacaa niŋ Gambia diŋolu ye, anduŋ n lafita moo bee ye lamoyi niŋ hakkiloo. Miŋ be keriŋ, n lafita ka wo le jaba kese woto moolu ye, ali ye a kalamuta niŋ n na kaŋo la, ali be miŋ fahaamu la. I maŋ tara fondinkeelu seyindi kaŋ ɲiŋ kamma i ka moolu le faa Tubaabuduu. I maŋ tara moolu seyindi kaŋ ɲiŋ kamma i ka kuulu le ke miŋ ye a loŋ ko moo nene maŋ a ke Tubaabuduu. I be daliila koyoo miŋ mu daliiloo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko n na mansakundaa niŋ Tubaabuduu mansakundaalu ye i la bundaa miŋ i ka a fo a ye European Union, i ye agreement o le sign, i ye kumakaŋo le sign, i ye i la penoo laa a kaŋ ka a tandi ko ali la na moolu, minnu ye a loŋ ko i be ali la Tubaabuduu bankoolu kaŋ, niŋ ali lafita ka i seyindi naŋ daliiloolu, ali la daliiloolu kaŋ, m be i muta la le. Ali la daliiloolu kaŋ, m be i muta la le. Woto tubaaboolu ko niŋ i ye wo sign, kabiriŋ 2018 ka naa naŋ bii la, anduŋ i ye kodoo dii i la ko, ɲiŋ kodoo miŋ naŋ kamma, kodi foloo miŋ i ye a dii Gambia mansakundaa la, a taata le fo 11 million euros. Euro, n ka wo le fo a ye le, million, m maŋ a fo da, 11 million euros. I ye kodi foloo miŋ dii i la puru ka Gambia fondinkeelu, you know, deemaa noo Gambia ɲaamiŋ aniŋ minnu be naa. 11 million euros. Wo 11 million, million o maŋ tara wuli kiliŋ fo kaŋ million. 11 million euro, niŋ i ye wo faliŋ dalasoo la karoo la, wo be taa million keme kemoolu Gambia kodoo la, dalasoo la karoo. Wo kodoo a le. Wo naafuloo a le. Wo naafuloo, alitolu ye, jamaa le be Gambia saateelu to. I ye a je ko, nte la saatee kaari, fo Basse lem, fo North Bank lem baŋ, fo LRR lem, fo CRR lem baŋ, call it, fo West Coast lem, fo Banjul, jamaa le be Gambia. Ite la city to, i la village to, i ye a je ko, project o keta nte la saatee to, miŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo ko, n na saatee diŋolu, n na saatee diŋolu, n na village o diŋolu, i si ɲiŋ je noo le ko ɲiŋ mu dulaa le ti moo si miŋ muta noo, i si sii noo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye feŋ soto jaŋ. Kaatu ko, kodoo ɲiŋ na daliiloo mu wo le. Bari ali kono Gambiyanoolu, alitolu, n baaɲolu, n faaɲolu, n bariɲolu, n kotooɲolu, n dokoolu, n na musoolu. Jamaa le ye wo project o je Gambia ite ɲaa la, kabiriŋ 2018 ka naa bii la? Ɲiŋ keta balafaa kuu ti, bari bii komi ŋa a fo ɲaameŋ, n lafita n niŋ Gambiyanoolu ye kacaa, anduŋ ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana ali lamoyi niŋ jusoo la. Ɲiŋ maŋ ke politique ti, ɲiŋ maŋ ke diina kuu ti, ɲiŋ maŋ ke aada kuu ti, ɲiŋ maŋ ke tundi kuu ti, ɲiŋ mu Gambia la kuwo le ti, m be wo le fo kaŋ, ali la fondinkee, ali la saama, bankoo la saama. M be temboo miŋ to, Tubaabuduu bankoo be garaawuriŋ baake le. Niŋ ŋa m miira, niikuyaa, a ka ɲaajee le bondi m bala. Ali la fondinkeelu minnu be Jaamaani bii temboo la, jamaalu be i kono, i buka i laa i la buŋolu kono. Ali la fondinkeelu minnu be Sweden ɲiŋ temboo la, jamaalu be i kono, i buka i laa i la buŋo kono. Ali la fondinkeelu minnu be Italy, jamaalu be i kono, i be mutaroo to. I be siiriŋ, i be Italy mansakundaa bata, i be siiriŋ le ɲaamiŋ. Jaamaani m be temboo miŋ to, fondinkeelu minnu be mutariŋ, a siyaata fondinkee kemoo ti le. I be siiriŋ, i ye i ɲankoŋ, i ye i siti, i be waatoo batu la, i be siiriŋ le ɲaamiŋ. Kunuŋ fondinkee 30 niŋ feŋ, wo le jiita ali la Gambia bankoo kaŋ kunuŋ suuto, kunuŋ soomandaa. Talaŋ 3, suutoo tambita miniti 13. Fondinkee 13 i ye wo le deport naŋ ka i bondi naŋ Tubaabuduu. Ali a fo n ye wo keta ɲaadii le? Kabiriŋ i ka i seyindi naŋ, poliisi 100, poliisi 30, wo le ye i guide naŋ. I ka a fo niŋ ɲinnu mu moo faalaalu le ti. I ka a fo niŋ ɲiŋ alitolu la Gambia diŋolu mu criminalolu le ti. Poliisi 100, poliisi 30, wo le ye moo 30 samba naŋ Gambia. Tubaabuduu poliisi 100, poliisi 30, wo le ye Gambia diŋ 30 dammaa samba naŋ Tubaabuduu. Gambia faŋo maŋ ali sila? Gambia faŋo maŋ ali dewu? Gambia faŋo maŋ ke deŋ kuu ti? Gambia faŋo maŋ ke miira taa ti baŋ? I ye n ke criminalolu ti, m maŋ ke criminal ti. I ye n ke bandiyolu ti, m maŋ ke bandi ti. I ye n ke dolo minnaalu ti, m maŋ ke dolo minnaalu ti. I ye n ke Gambia diŋo, a miŋ tooɲaa le. Duniyaa kafoo warata daa wo daa, moolu ka tara jee le minnu ka fo luwaa ko. Bari fo wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋo be wo le ɲaama baŋ? Gambia diŋo alhaaloo, Gambia diŋ foroo, Gambia diŋ miŋ kuluta Gambia. Fo village to lem, fo kombo lem baŋ, fo tundu wo tundu to. Niŋ i mu misilimo ti, i mu kiristiyano ti, i ye miŋ loŋ, wo lem kuluwo, buuɲaa, respectoo. Gambia fondinkeelu, tubaabuduu la, i la dookuu bundaalu, i la agency bundaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le ka mara luntaŋolu niŋ dookuwo la, niŋ a naata jaamaŋ na jaŋ, fondinkee miŋ be dookuwo la, wo le siyaata miŋ be siiriŋ. Aniŋ a ye a tara luwaalu be jee ne minnu ye a loŋ ko i ka m batandi, luwaalu ka m batandi baake puru i ye dookuu kendoo faŋo soto noo, puru i ye karaŋo soto noo, puru i la ɲantoo doolu soto noo. Ɲiŋ kamma i la luwaalu la keeɲaa, i la luntuŋolu la marali ɲaa luwaalu la keeɲaa. Bari wo luwaalu la koleyaa bee, wo luwaalu la feŋ jenkoo bee, ali la Gambia fondinkeelu miŋ be Jamani aniŋ tubaabuduu banku doolu kaŋ, i be a kata kaŋ ne. Fiigoosoolu, wo lem ko i la kibaaroo bundaalu, i faŋo la mansakundaa la publicationolu miŋ i ka ke, i ye a tandi le ko Gambia fondinkee miŋ be Jamani, miŋ be dookuwo la, wo le siyaata miŋ be siiriŋ. In fact, fo miŋ be kayitoo soto kaŋ dookuwo la karoo, wo le siyaata miŋ be siiriŋ. So, woto, wo ye miŋ tandi la Gambia diŋolu maŋ ke moo kuruŋ ti tubaabuduu bankoolu kaŋ. Wo ye miŋ tandi la, wo lem Gambia diŋolu maŋ ke criminaloo ti tubaabuduu bankoo kaŋ. M baadiŋolu, ali lamoyi, anduŋ ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo. Ŋa a fo ɲaamiŋ, n na audio be jamfa la. Bari n lafita le ka kumoo miŋ be n daa ka a fo ali ye siiɲaa kiliŋ. Bii, ali la Gambia fondinkeelu i be a kata kaŋ, bari i be bataariŋ baake fanaŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ. Gambia fondinkeelu ye bataa siifaa bee le taki puru ka i baaɲolu niŋ i faaɲolu maakoyi. Fondinkee maŋ bo Gambia. Fondinkee maŋ bo Gambia miŋ i si a fo ko, kabiriŋ a ka bo Gambia, ate ka bondi Gambia puru ka taa tubaabuduu ka doloo miŋ. Fondinkee maŋ bo Gambia miŋ i si a fo ko, kabiriŋ a ka bo Gambia, aniŋ hamoo miŋ bota Gambia, wo lem ŋa futa tubaabuduu ŋa ɲaamoo waafi, waraŋ ŋa dorokoo waafi, waraŋ ŋa ɲaamoo samba, waraŋ ŋa dorokoo maa. Fondinkee maŋ bo Gambia miŋ si a fo ko, m be bo la Gambia le, ŋa taa tubaabuduu, ŋa ɲapi i la musoolu kaŋ jee. Fondinkee miŋ bee bota Gambia, fo i la moolu le wulindi baŋ, fo i faŋolu le faŋ wulindi baŋ, i wulita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa taa ŋa n na moolu deemaa. Ŋa m baaɲolu bondi bataa kono, ŋa m faaɲolu bondi bataa kono. M baaɲolu ka saasaa le, i ka laa lopitaanoo to, borisoo faŋ buka a soto noo. Because dookuu te Gambia, feŋ te, aniŋ minnu be dookuwo la, i buka i fannee noo sako i baa niŋ i faa. Fondinkeelu miŋ bota Gambia, i bota Gambia le because i faaɲolu saasaata, i ye i laa lopitaanoo to, booroo ye a tinna i maŋ booroo soto noo fo i faata lopitaanoo to. Wo niŋ tooroo, wo mantooroo, wo kuu, wo niŋ kuu koteŋ jamaalu. Wo le ye a tinna wo fondinkeelu wulita. A ka jari doolu faŋo ye i la family la kodoolu taa, i ye finti. A ka jari doolu faŋo le ye i la family ye i la kenoolu waafi, i ye finti. A ka jari m baaɲolu doolu ye le ko, you know, itolu te domoroo ke la bari i ye kodoo kafuŋ kafuŋ. I ka kodoo miŋ soto marseelu to, i la gaadinoo to, i ye a kafuŋ kafuŋ, i ye a dii i diŋo la, i ye finti. Aniŋ i maŋ a loŋ miŋ be siloo kaŋ. Siloo ɲiŋ be koleyaariŋ ɲaamiŋ, kuwo miŋ bee ka ke siloo kaŋ, koleyaa miŋ bee be jee. Aniŋ baaɲolu ma, bari i diŋolu ye finti, i ye wo bataa taki, ko fondinkee, ko kewolu. I ye taa i ye duŋ tubaabuduu, i ye i faŋ nafaa, i ye i baa niŋ i faaɲolu nafaa, i ye situationoo ɲiŋ faliŋ. Wo le jarita m baaɲolu niŋ m faaɲolu ye, daŋ ŋa sii Gambia wo bataa kono. Fo itolu ye keebaayaa bataa kono, i ye ntolu wuluu bataa kono, i ye faa, ŋa a je, ntolu ŋa keebaayaa bataa kono, ŋa a je fo m baa niŋ m faaɲolu fanaŋ ye faa bataa kono. Wo daliiloo le ye a tinna Gambia fondinkeelu ka finti. Ali ko Gambia fondinkeelu ye finti, i ye tara tubaabuduu sanji 4, sanji 5, sanji 6, i ka ɲinnu bee seendi, moo te i kono faŋo miŋ lisitoo niŋ i ye a juubee, moo te i kono miŋ ye sanji 3 ke tubaabuduu. Sanji 5 le, sanji 6, sanji 7, doolu sanji 10. Niŋ i maŋ kuu ke noo, bari i ka i faŋo nafaa le, i ka i la family nafaa, anduŋ jamaalu be i kono, i ka i la kaabiiloolu nafaa. Aniŋ kuyaa miŋ ye a warandi, ŋa fo jamaalu be i kono. I bee be political party le. Doolu be UDP, doolu be NPP, doolu be PDOIS, doolu be GDC, you know, doolu be NRM, i ye party wo party loŋ. Doolu be APRC. Wo ka miŋ ye a tinna n ka wo fo, wo ka a tandi le ko i ka i daa bula Gambia development to ɲaadii, because ka i daa bula politikoo kono, a be bankoo la ɲaato taa le kono. Doolu be NPP, doolu be UDP, doolu be APR. Party wo party i ye a loŋ, a Gambia fondinkeelu be jaŋ. N ka i faasaa n na kodoo la, n ka i faasaa n na londindiŋo la, n ka i faasaa n na diyaamoo la, n ka i faasaa niŋ kuwo bee la. Anduŋ a maŋ kumaasi saayiŋ, kabiriŋ 2016, coalition 2016, kabiriŋ i ka naa naŋ. Ali ka wo kodoolu miŋ bee moyi i ka bondi tubaabuduu. Ali la Gambia fondinkeelu minnu naata niŋ komasiloo, i daa be wo moolu kono minnu ye a loŋ ko i ye wo kodoolu kafuŋ kafuŋ. I la kodindiŋo miŋ i ka a soto puru i baa niŋ i faaɲolu, i ye wolu le kafuŋ kafuŋ ka i dii moolu la minnu ye a loŋ ko coalition 2016, i ye wolu le identify nuŋ wo jamaanoo la, ko wolu le ka kodoo muta, n ka a kii wolu le. Niŋ too fo luŋo siita m be itolu fo la. Anduŋ moo te wo deny. So, miŋ ye a tinna m be wo fo kaŋ ka a yitandi ali la ko Gambia fondinkeelu minnu be tubaabulu, i ye i daa duŋ katakutoo bee le to, ka Gambia maakoyi, ka kuwolu samba, feŋ wo feŋ be ke la Gambia, Gambia fondinkee, sakantuma ɲiŋ kooma sila taa la, i daa be jee. M baadiŋ Gambianoolu, m baaɲolu, m faaɲolu, ali bee be siiriŋ Gambia, ali bee be siiriŋ Gambia. Ali be siiriŋ Gambia, mansakundaa miŋ diyaata i ye baake le, ka a ko ɲiŋ mu wo le ti saayiŋ. Ɲiŋ saŋo la pileni 9, ɲiŋ saŋo kono, miŋ nene maŋ soto, wo le be ke la ɲiŋ saŋo kono. Pileni 9, EU mansakundaa lafita ka wo le kii Gambia. Deport, ka moolu deport, ka moolu seyindi. Niŋ wo kunta ali to, wo te ali sii de, ali diŋolu, ali barindiŋolu, ali binkiriŋolu, ali keeɲolu, ali dokoolu niŋ ali kotoolu, i ka naa le i be ali tara Gambia. Bari ŋa a juubee fo m alitolu la kabiiloo la ɲaato taa le, ali la family la ɲaato taa le mu, ali la tundoo la ɲaato taa le mu, ali la village la ɲaato taa le mu, Gambia la ɲaato taa le mu wo ti baŋ. Ali m bee ŋa sii ŋa wo juubee. Ali ali buloo laa ɲoo kaŋ Gambia, ali ye a juubee fo mu kuu le ti miŋ ɲanta ka ke. Na ɲantoo, na ɲantoo, ntolu as Gambians, na ɲantoo, na constitutiono, na bankoo la marali bukoo, i ye ɲantoo miŋ dii n na fanaŋ, wo lemu ko ali finti ali taa ali ye demonstration. Ɲiŋ audio lafita la a jamfa. Ŋa a loŋ ko a futata daa wo daa, n maŋ ke. The most important thing, n ka kuma wo kuma fo jaŋ, m be laariŋ ne ko n ka a bondi ŋaniyolu kono, tooɲaa kesoo ŋol, aniŋ faniyaa jaajaa kesoo ti jee. Pamitoolu be ɲininkaŋ ne pour ka finti Gambia kono ka protest. Bari poliisoolu be na moolu fayiŋ fayiŋ na minnu ye a loŋ ko i be pamitoo ɲininkaŋ Gambia. Tubaabuduu jaŋ be saama sibitoo, inshallah, Gambia diŋolu be finti la Germany, Stuttgart, ka i la niikuyaa daa yitandi kayiroo kono aniŋ tenkuŋ kono, ka i la niikuyaa daa yitandi Germany mansakundaa aniŋ Gambia mansakundaa, niŋ a naata ɲiŋ deportation niŋ kuu koteŋolu la karoo la. Gambianoolu, voice message o ɲiŋ be jamfa kaŋ baa, baa, baake le. Bari m be daŋ na jaŋ ne, m be n na niikuyaa le daŋ tandi kaŋ ali la, miŋ be keeriŋ ali la Gambia diŋolu la tubaabuduu bankoolu kaŋ. M be alu daani la, m be alu wakiilindi la ko ali ŋa ɲoo faasaa. Na politicianolu, na Gambia politicianolu, na Gambia artistolu. Politicianolu aniŋ artistolu. Mansakundaa ŋa i la kumoo fo. Bari politicianolu, ɲiŋ kuwolu be keeriŋ, a be koleyaariŋ. Maŋ UDP je fintita i ye any statement ke a la karoo. Anduŋ ɲiŋ mu is a national concern. Maŋ NPP party je fintita i ye statement ke ɲiŋ karoo. And this is a national concern. Maŋ APRC je fintita, maŋ PDOIS je fintita i ye comment ke ɲiŋ karoo. And it's a national concern. Political party te Gambia miŋ ye a loŋ ko as a political party, as a political structure in Gambia, i be looriŋ Gambia diŋolu fee, i be faasaa la, m be ɲiŋ temboo miŋ, nte maŋ a je. So, basically, ali maŋ tara political party be Gambia, ali maŋ tara Gambia diŋolu faasaa kaŋ, nte la jeeroo, ɲiŋ niŋ a naata ɲiŋ karoo la. Anduŋ political party bee le. Na artistolu miŋ be Gambia, n ka ali bondi naŋ Gambia, ŋa ali samba naŋ tubaabuduu, pour ali naa jaŋ, ali ye ali la aadoo niŋ cosaanoo balundi, ali ye ali la misikoo balundi, anduŋ ntolu le ka finti n ka ali faasaa. Na kodoo la karoo le maŋ, ka tiketoolu saŋ, ka hall-olu rent, ka taama, ka bula tereŋo la, ŋa na motoolu mala, ali be daa wo daa m be ali tara la jee. Ali ka naa ntolu miŋ na kuwo kamma tubaabuduu, i be ntolu le seyindi kaŋ, ali bee be siiriŋ, ali be deeriŋ. A bee tu, artistoo bee. Ka kumaasi santo, fo ka kumaasi go to ali la best of the best artist in Gambia, ka jii naŋ to the last artist. Ali bee tu, ali be siiriŋ, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. But that's Gambia for us. You only, Gambia lem, a political party lem, a artist lem, a institution, you only come for us niŋ ali ye n need. But when we need you, you all sit down home, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ. Faŋ be faŋ bulu. A balafaa warata, a niitooroo warata. M be n na audio daŋ na jaŋ, a be jamfa kaŋ, ali baadimmaa lem, ali kafuɲoomaa, ali kuukeeɲoo, Yaya Sonko, ɲoo miŋ berendiŋo miŋ be sabatiriŋ Jamani bankoo kaŋ, migration and human rights activist, Baden-Württemberg. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kumoo fo maŋ diyaa, niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ŋa moo tooɲee, i si a loŋ mu n na jondiŋo le niŋ a siyaa le ti. Bari inshallah, niŋ kuma fanaŋ beteyaata, wo mu Ala Taalaa Mansoo la deemaaroo le ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fo waati doo.